Wangpeng 2026 tiapu ngaolan üwangpa me, Kukilan kahta church leaders lan, iman jing tüo yopnok woipalan kahta lümte ngoi she toipu. Tüo jeng me iman-e, menyih iman-e, moilan jemyange, hüke funeral service, hüke kümpa taitam, mangmu taitam, hüke yayangki sheyangki, hüyange jam ünyu, tüome lipu payong üha ja ipu-a, ipa toipalan te map phape Kahwang min me hüyange jam ünyu. Kahtoknyu me chingmei wongpong ne mengpu jingne she, moilan te chingmei wongpong khei me, teitoi, teilange, teitoi, teiphu teiha me ampu kenting me shao tenglak ne tüokhei me, moilan te chingmei wongpong khei me, iman te map phape she. Hatüo lipupa payong üha, hükepu, hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, Naga woipalan, Neiphiu Rio me woiyange, Delhi te taiyange, Home Minister Amit Shah hüyange jam ünyu, Finance Minister Nirmala Sitharaman phei-o ngaoyange Naga politics issue jingne, ünepa jam ünyu, mapu development yulak jingne she tawante, hatüo Finance Minister-o pha ma she, ipu jingne she teman jing Chief Minister-o minyong pha ngaoyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, Longleng Town Student Union lan-e, May tarik 12pa, 14pa me, sokali office lan te jike kemyangki she iyangki, tokke hei lei kemyangki she iyangki, tüome, absent ne mengpu, officer lan hüyange staff lan mapu taoyangki she iyangki, ünepa jam ünyu, hüke-a, office timing me, yeje kema office te ye, irregular ne, hüke-a, panglang yepeiulan, hatüolan te action yahlak she student lan-e iyangki, sheyange jam ünyu, tüoke-a, teman Mon town mo hüke mo student lan yong wongnangpu wei, sokali, yonge mei function ne mengya shinne leinang pe-o she monghüm teinang, hüyangpoi, Mon town me ngohpu teman family members lan-o shin ngoiya pei, numan-e comments me iman teman Konyak Student Union lan-o mei toilingnang pe-o she teipu kih-e, ünepa jam. Numan Mon me ngohpulan teman family members lan-o shin ngoiya pei, numan-e, hatüo comments me iman toi yeling, hüya lingnangki, hüya teman Mon me ngohpu office lan-a mei toiling ya, jame comments ne menglak jingne she hatüo yoppu tüowe khongtang me angnang. Ngaolan peli shepupa me, Lotha Youth Hoho lan-e, iman district mepu tawai yao leipalan te jike kemwante, mathang she minpu kahta ja taoyangki sheyangki, hüyangpoi iman-e yephokpe iyangki-a, hatte ülaopa nyoijing te hüke-a taimahpu jingne she, Lotha Youth Hoho lan-e, tenyih me peiye, tenyih tarik 16 peiye, Wokha District te i ya yelelak jingne she, ite Wokha District mepu, hüke-a jange teyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, shinge manpalan ipu-a Naga kahtok me ngohpu, sokali school me jemtai shishoklak nyoi, yemeipe ngohpu, hatüo 91% ngohpu-a, shapa no shemeng she 80% te, ye tateki she, üte shempalan-e hükepu ngenang. Tüokhema teman parents lan, teman nyupalan-o, parents meeting kihpu me ünu, shemelam phei matolan phei, ni sokalilan phei ngaoyange, shemelam phei school jing toilet, hatüo ipat shishok jing, hatüo jaoshe-e, üwa taowe, anglak jingne she, teman nyupalan-o ngaolak pongpong. Sokali she ahui ti usi, nangte, üte, japa te ipu ngohnang tüokhema, teman tei ngaoyange, teman LP school nangya, high school nangya, middle school nangya, secondary nangya, tüo lili me, hükepu ipat shishok jing, üwa khak tao ngohlak pongpong. Sokali-a phayang phei te, kahta hahpu no ngohnok, tüokhema, yeje kema manpha nang ma teman lili, sokali to yahkei she. Ünu, phayang phei te üleng nang kema, lingkei-o she teman moilan-e, yao she, hatüo taishe ngao shingne tamnang. Ünepa jam, tüome main point-a, teman te, ipat shishok jing jaoshe anglak ngohnang, taowa hanghe ne wongpong ne meng shi shima, ülao yonge menge pepu, tao lungs cancer ngailak-o hang ngohnang. Sheyange jam no, takpa kahta ja shishokpu kihpu. Shishok yang phei tangte jam no teman-e shokkoi tüo infect ne menge, tüo me tak teipalak ngohnang. Ünyei ne AIDS takpulan kihpu, shemelam pheilan-e shokyang pheilan. Tüo tangte teman shishokkoi teman to infection ne menglak o hangnang. Tüo tak-a teman to palak o hangnang. Tüokhema, ipa shishok jing public toilet tüo khakshu-e, mo, yoi yoi nyoijing me ngohpulan teman üshei ang-a-o she, hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, Uttar Pradesh me wangpeng tapan phei me ja ngoipu nyuyonge, nyih wok mong me nao peli ngoipu yangki sheyangki, taowa hangke she wante, üwangpa nyih netan naha japu, sheyange, nyih wok shepupa me jam no, nao lüm te ngoi she nyih ja me puyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, America jing ngin $1, hatüowa, teman India jing ngin 96 rupees. Tüophei jaki-e, tüophei hüke-e, ngaipu yang she ipu, hatüo general knowledge jingne she hatüo shingyange ngohpa meiklak hei ma itamnang. Tiapu ngaolan tat shepupa me, menyih meimei Chief Minister seat taopu Vijay Thalapathy, Thalapathy Vijay she minpu hatüo film actor ne ngohpu, tenang hei election te yongyange, Chief Minister seat iman-e government lingyange, Chief Minister ne mengpu Tamil Nadu me, menyih India sokali-e, minnga phei, petrol phei ükhao lüm, diesel phei ükhao lüm ünpu jingne she, tüo Thalapathy Vijay ipu-a, hüke-e phei ongpu kaiye, public te yonge effect ne menglak sheyange small scale industry shepu tüo industry üching ching hapu. Tüolante yonge effect ne menglak sheyange public yonge shanglak yang hüke-e phei yelak te ünpu yang she, iye sokali te ngao hüke ipu ngenang. Tiapu ngaolan tat shepupa me, NEET exam paper leak ne mengpu. Tüo jingne NEET exam phayang phei cancel ne mengpu, sheyange jam no hatüo re-exam ma June tarik 21 me yahlak shenang, sheyange jam no hatüo exam yahlak jingne hango fee yephalak shenang, ünepa jam no center, ampa hi center me yoi pha-o, tüo center-o yoi kaiye hatta ja mong me select ne yoi yoi nying nying ke select ne meng oklak she ipu hüke ngenang, sheyange jam no, hatüo Education Minister ipu-a, NEET exam me pha ngohpu hipak phei, minute 15 pawe phalak she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan tu shepupa me Africa nyoi me, Congo she minpu nyoijing ja me Ebola she minpu virus ngaiyange kahta 106 kahta liyangki she iyangki. Tüo tak-a hangke pao she me kahta wanglüm ngaipu tei nekpu me yeje. Tiapu ngaolan tu shepupa me America President China te tayang ngohnang, tüo hüke-e America President China te tayang ngohwante China media lan-e America President te tongwante hüke-e tongyangki China media lan-e, by chance China lan-e Taiwan te welük kema, USA lan-a Taiwan te jamna ngailak ja she China media lan-e iwante, USA President ipu-a, tüo jingne i me hango tei uinang she wangpa ngao mük me kiyangki, nyi shepupa me, tüo China-e Taiwan te welük kema, Taiwan te jamne USA ye ngailak hei ngailak-a, kahta ja hei shingnang, tüowa, tüo Donald Trump, tüo üja hei shingnang üja she. Donald Trump me hüke janpu, hüke janne tamnang. Jot, America, Taiwan te hei jam sha sha, hangne ma kahtoknyu me ngaipu hatüo electronic device, in electronic toinan jat shepu me, semiconductor she ipu ngohnang. Taowa kahtoknyu me 80% Taiwan kahtok me ngaipu ngohnang. Tüo Taiwan kahtok ngaipu, tüo China yaklong kema, yonge pheiwan yange, yeje kema kahtoknyu te yonge toitelak yang she, kahtoknyu mongshangpu ngohnang, ünyu USA lan mongshangpu ngohnang tüo jingne she, Taiwan te jamna hükuku hei ngailak she directly China lan shong me ai yapoi, indirect me Donald Trump-e hükepu shingne tamnang. Tiapu ngao halan.